Constitutional ini General Convention. Tayo siya makono na mga bata. Wow. Kuya mo vision. Ay talo vision ko tahu kaya ulit sini ba ako. Maya. Ready di sini bodyguard. No ni guard ready today bodyguard please ready. Betul naik po. Dewa naik po. Kan ke bos sini ayang hasal le. 20 tribes we have. We'll see that every tribe song. Oh tiko. Oh. Ano kasi sa rade? Nagado bisa. Isang ya sekolah ni. Oke. Lalu खुशी का चिंगी शादी का? Woi, bahasa rade. Banyak kan beronte, ya apa beronte? Yes, yang ini tokoh kene. Dorong simpan kahanan dalam sini kayak ya. Itu bahasa apa? Oke, very good. Saya juga berguna hanya di kayak oke. I am a member of University Church. I am a member of University Church. I'm University Church correction member. I praise God for my University Church. Anak Biliwal Eastern Church sebagai hamba baru. Ya apa berarti? I am proud of my Biliwal Eastern Church. Orang tegas fotonya. I am proud of my Biliwal Eastern Church. Yes, Biliwal Eastern Church is my church. Biliwal Eastern Church is my church. Biliwal Eastern Church mota apa ani mota? My church is Biliwal Eastern Church. My church is Biliwal Eastern Church. Ani mau berangkat Biliwal Eastern Church. I am so happy to follow the traditions of my Biliwal Eastern Church. I am so happy to follow the faith and tradition. Faith and tradition. Faith and tradition. Faith and tradition. Yapa kordi yapa. Yes. Ang Biliwal Eastern Church faith tradition hamza go. Beres foto nai. Ang Biliwal Eastern Church ne. Pointu te hukum hamza go. My Biliwal Eastern Church is My Biliwal Eastern Church is part of the one Holy Catholic and Apostolic Church. And Biliwal Eastern Church as a Catholic, they don't want to money Japan. And motha, Japan motha, Chomora Bezak motha. Amen. Amen. I love my Biliwal Eastern Church. I love my Biliwal Eastern Church. Yak bisa diyak hakal mulia kerti. Yak hakal mulia kerti. Yak hakal mulia kerti. I love my Biliwal Eastern Church. I love my Biliwal Eastern Church. And I know my Biliwal Eastern Church na hamza go. Yes, yapa koroti, yapa. I love my Metropolitan. I love my Metropolitan. I love my His Holiness.
spiritual father. More and more after church, one metropolitan. His holiness, more and more, Atlasia, one metropolitan. Yapun Korote. Yes, I will always pray for my believers church. I will always pray for my believers church. And Salguno and believers church together. Surina. Amen. Yes. Okay, how about pray the Sunday or Sunday? Noon. Okay, after Sunday. Okay, no, asok na kaya ko sa pili. Satan version bishop si Kong Sauna, Kolkata di Kong Sauna, tahu masalah ini. Sini Monogon ready. Monogon ready saja. Monogon bising ada. Kalian itu, teo ada tongko. Eyeliner sini tidak eyeliner. Wow.
Baik, silakan Kak. Bishop. One. Ready, Bhumika? Palerdi.
Sampai dia bersama Bapak bersama Bapak adalah sedikit saudara ramai. Kisah Bukhara Moscow kita lagi berhubung tahu bahwa bersama itu hakul mereka orang yang udah betul tahu sampai logo sini Bishop ini jadi bising tete kisah kok kaham terai nama yang lawan sekol tapi kok mulai oke hamba Yesus sampai dia apa boleh hamba Yesus ya hamba Yesus hamba Yesus yang bernama hamba Yesus yang bernama oke Bishop cek your grace please come oke Guru punjuk kasih keren deh. Punjuk kasih keren dah. Oma ajar hantar mangla. Oh sekarang kain itu bahasa mana? Kami presiden sebelumnya. Aku sekarang ini oke. So asupain ako. Yang utang tulis kata. Bersama aku tenang. Tinggi, rasa, das sisa corak. Aku tulis perwe amai, nyapa lainnya kamu lupa kamu bisa ambil mana aku jadi naik sekolah itu. Dalam contoh dari amai, kau poster naiknya, amai sendiri supaya sejauh tentang tubuhmu sampai dengan cerai berai nanti kau saya buka, dari berai nanti muslim thaka bersama muslim kain harus kotor bertakbir sesuatu jodoh muslim punya apa boleh ambil lain oke sini business jodoh business connection terus menjadi apa boleh kalau terus परमेश्वर ने आपको क्या भाग्य है वो हम लोग को जैसा होना है ओके कौन सा सवाल है निशान कौन सा सवाल है तो ये ayat kata yang toke yang bisno serata asul tahan ke berade baik yang kono jas kasih breaking semuanya ciri kol kata ni bisno kono bisa asal berade pada hari ini सबको ध्यान से kalau jauh teknologi semua hamba yang kono आज रात्रि काल में आपके साथ थोड़ी समय बिताने के लिए अवसर मिला इसलिए मैं प्रभु को jadi hai chargo lalu berpasarte kisah dalam bagai jorman bagai kait karena hamba मुझे मालूम है काफी लोग जा चुके हैं आज saya mana berfoto dari wajah था लेकिन हम और आपके ऊपर में एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी है kami saya berfoto dari Aisyah bangsa berfoto हम लोग जो यहाँ सीखते हैं setiap orang hai sermana हम हम अपने कलीसिया में जाके सिखाएं jadi मोटा से berbagai nama और हमारे अगले पीढ़ियों को सिखाएं dari sini bosong seberang nama आज सुबह में मैंने हमारी आराधना में मैंने सिखाया
परमेश्वर की इच्छा है कि हम अपने पीढ़ियों को भी सिखाएं। Jadi di pulau ang jadwalnya apa? Ang waktu itu hai itu bos itu hari bos itu generation itu sekarang ini. लेकिन हमारा चर्च क्या है? Sini mau thang apa tahu? चर्च का नाम क्या है? Sini mau thang ibu tahu? हमारा चर्च का नाम क्या है? Sini mau thang ibu tahu? Liberation Church. Amin. Jadi seperti sekarang di sini sampai aku. Liberation Church. हमारा विश्वास क्या है? Sini mau tahu? Orthodox. Sini mau tahu? Orthodox. Sini mau tahu? Orthodox. Yes. ऑर्थोडॉक्स एक डिनोमिनेशन नहीं है जो पहले पूर्वी इस्लामियों में विश्वास किए थे, उसी में हम विश्वास करते हैं। Orthodox berarti aku definisi itu kan tidak kalau kalau di praktek itu climate itu kayak gimana pun lo Orthodox. आप लोगों को कई डाउट्स हो सकते हैं Nanti itu belum tahu bahasa ni. तो चर्च में क्रॉस है Kalau nanti mau tahu Muslim mana itu. जो हमारे चर्च में भूत है भूत। Kalau nanti sih mau tahu pesantren mau sama itu. आज रात को आराधना में देखा भूत Jadi kalau pulau-pulau kita pesantren semua ni, Yes. yes. भूत का प्रत्येक चर्च में है। Oh pesantren teman-teman ni mau tentang gimana? ये प्रार्थना को दर्शाता है। Omo sulino bukan memang kasar. सो आराधना में हम क्यों कर रहे हैं ये सब जानना बहुत जरूरी है। Pulau-pulau serta loke apa yang try, apa nanti serta belai dorkar dalam nama ni. जो बिशप्स लोग ये काला पहनते हैं Bisa lontang sebagai oh kosong su, और लाल का रंग पहनते हैं। tapi dengan oh kesan su. लाल हमेशा बलिदान को दर्शाता है। लाल Kesan apa? Omongkan satu yang pernah ni, फिर mana apa ni oh pulau. ये हमारा सेवकाई को दर्शा रहा है। एक बिशप अपना जीवन को इतना समर्पित करना चाहिए कि वो अपने आप को बलिदान होने के लिए तैयार है। Kalau saya bisa, ini langkah asal mereka menangkap di jiwa semarangan, di semarangan. इसमें कई और अर्थ है बट ये मुख्य अर्थ है। Orang itu orang tertawa, hendak kaisa hamilko. So, मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ Agar jauh kerja जो यहाँ आप सीखते हैं dan ke orang semarangan, आप अपनी कलीसिया में जाके सिखाएं lalu dan makan kami bermimpi. और हमारे कलीसिया को मजबूत बनाएं। Di sini mau balik gerak lagi. करेंगे Gerak kaya, Yes. gerak kaya. उसी का Kita. Ayah mau. Okay, so all those who are here, please take a vow that we will strengthen our church. Total orang tahu semai kami ini, sini mau tahu gratis konser, mana lagi. We will defend our church. Sini mau tahu rock lagi. Amin. Amen. So many people will come and say, you are doing wrong. Kodri ko kayak tatap ke sapnya yang belum kayak tu orang. This is not right. Omong soi ya tu. This respect and all is not necessary. Oh cuma kamu aku dah kenal ya. See, Western is our identity. Oh besok cuma aku kayak simo. So I request you to transfer this to the church. आप हमारे कलीसिया में इसके बारे में जाकर बताएं। Amin lagi nak cuma mau panggil bermimpi ke santi. उसमें सेवक लोग करें, साधारण डॉक्टर्स Ya sini warga semua tu masuk ke warga stop. Sini father of the evangelist stop. Would you please raise it? अगर आप fathers, leaders है, चर्च के deacons है, हम हाथ उठाएंगे।